Reality. Croeso'n ôl ato ni, mae'r cystadlu yn mynd rhagddo yn y pafiliwn ar gystadleuaeth nesad i'r parti Cerdd Dant, dan 5 ar 20 oed i Aelwydydd. A'r parti cynta ydy Bro Cernyw. Aelwyd Bro Cernyw yn agor y gysadleuaeth i'r partïon Cerdd Dant. Aelwydydd, cyn i ni gael y parti nesaf, mae dy fi ganlyniad ar eich cyfer chi canlyniad y gysadleuaeth. Na ni, mae'r ail gor yn ymbaratoi, sef Aelwyd Bro Cernyw. Bro Cernyw yn cael llwyddiant yn yr Eisteddfod. Dy fi, beth ydych chi'n ddisgwyl gan Bro Cernyw? Beth sy'n unigryw am eu lleisiau nhw? Wel, eto, chi'n gwybod beth sy'n hyfryd yw bod nhw'n symud o'n gystadleuaeth i'r llallon i gweld nhw yn rhagfod y cor y bore yma, a nawr yn y Cerdd Dant, felly, yr hyblygrwydd. Na ni. Aelwyd Bro Cernyw. Grieg
Aelwyd bro Cernyw yr ail gor merched I gystadlu heno yma. Byddwch cryfderau neu wendida falle y cor yma, Catrin? Oedd na nifer o gryfderau yn y cor, falle wedi'n mynd â tempo chydig yn yr afach ac felly yn teimlo'n fwy llyfurus, y dehongled yn fwy llyfurus efallai. A llai o gyffro yn yr adran pyw moso, chwerthin. Falle bod angen ychydig fwy o ddireidi yn yr adran yna oherwydd mae'r darn yn llawn cyferbyniadau diddorol. Ychydig mwy o eiddfedrwydd hefyd wrach? Efallai, ie. Ond diffyg cyfathrebu falle hefyd rhwng y piano a'r cantorion yn ein teimlo. Ond wrth gwrs un y stiwdio, ni ddim yn clywed yn iawn fan hyn falle. Alaw Owen oedd ar cyfrifoldeb o'i hyfforddi nhw. I pyn o gam pwym drafel a darn mor lliwgar fel ydych chi'n dweud yn gofyn am newid cyfeiriadau gan y blaen. Ydy, a mae'r dynameg, chi'n bod, o'n i'n hoffi, o'n wedi talu sylw am bell i air yn arbennig iawn, felly'r cryfderau oedd bod nhw wedi dadansoddi'r geiriau yn ofalus iawn.